OK， 阅读测验的第3篇。Ongoing conflicts across the Middle East have prevented more than 30 million children from attending school, according to a report published by UNICEF, the United Nations Children's Fund. The report states that 40% of all children across the region are currently not receiving an education, which is the result of two consequences of violence, structural damage to school and the displacement of populations, also called forced migration. Both issues result from the tide of violence that has crossed the region in recent years. The report examines 9 countries where a state of war have become the norm. Across these countries, violence has made 8,500 schools unusable. In certain cases, communities have relied on school buildings to function as shelter for the displaced, with up to 9 families living in a single classroom in former schools across Iraq. The report pays particularly close attention to Syria, where a bloody civil war has displaced at least 9 million people since the war began in 2011. With the crisis now in the 5th year, basic public services, including education, inside Syria have been stretched to breaking point. Within the country, the quality and availability of education depends on whether a particular region is suffering violence. The report concludes with the earnest request to international policymakers to distribute financial and other resources to ease the regional crisis. With more than 13 million children already driven from classroom by conflict, it's no exaggeration to say that the educational prospects of a generation of children are in a balance. The forces that are crushing individual lives and futures are also destroying the prospects for an entire region. OK， 我们现在看这一篇的概念，前面当然在讲就是有13个百万，13个百万就1300万嘛，13个百万的小孩，1300万小孩在中东没有上学，所以今天在讲这些小孩没有上学，前面先给你一个事实，在这个地方讲没有办法上学的这些原因，对吧？所以讲为什么会没办法上学，因为学校被摧毁，然后还有就是教室被拿来当成在家的家，然后再来下一段就讲叙利亚 Syria， 然后讲了叙利亚之后，最后一段再讲接下来的状况，所以我们又再次很清楚看到每一段它大意大概在讲什么。好，所以我们现在就看49题。What is this article mainly about？ 在说什么呢？他说了 A. Why are people moving away from their countries? B. Why there are civil wars and violence in the Middle East? Like civil wars, civil 是人民的战争，所以 civil war 就叫做内战。为什么内战？有解释吗？没有。为什么人家搬家？当然是因为战争嘛。C. Why many schools have become shelters for displaced family? 为什么这么多学校变成了 shelter？ shelter 什么意思呢？叫庇护所。庇护所。那学校没有变成庇护所，但是当然有，在这个地方就有讲到，这里有讲到，对不对？但它有讲到，不代表这是本文的主旨。好，所以我们看最后 ，Why many children in the Middle East are not attending school？ 为什么小孩没上学？来，我们来看一下哈。第一段说小孩没上学，这里解释为什么小孩没上学。第3段说，那叙利亚小孩也没上学。最后一段再说，这些小孩确实没上学。所以在这样的状况之下，没有上学就是正确的解法。我在讲这一篇的时候不太容易使用轻松语气，因为希望在台湾听着这课程的各位要思考着，在那遥远的地方有一群人他们连上学都没有办法呢。好，50。Why is Iraq mentioned in the second paragraph？ 好，所以去找伊拉克，而且在第2段嘛。来，伊拉克在第2段的最后面，在这里。好，所以为什么伊拉克这里被提到呢？把这句抓出来。In certain cases, communities have relied on school building to function as shelter for the displaced. Displaced 把3 place 切开，意思就很清楚。dis 代表没有，对不对？不对的。所以 place 什么意思呢？放置，我把东西放在什么地方。所以 displaced 代表失去居所的人。所以这些学校被作为什么呢？失去居所的人所住的地方 with up to 9 family living in a single classroom in former schools across Iraq. 所以在伊拉克各式各样的学校，然后都是拿来干嘛呢？拿来当家里人这些人住家。一间教室住9个家庭。好，那所以我们看一间教室住9个家庭，所以这里在讲的东西就是教室被当成住家。好，因为教室被当成住家，我们就看一下他答案应该选哪一个。来，
50。伊拉克被提到的原因 to convince people that temporary housing can be easily found. Temporary 前面有 tempo 是时间的意思，所以 temporary 暂时的 housing 是居住地，暂时的居住地可以轻易被找到。不是这一篇的主题没有那么轻松的。To prove that classroom there are big enough to host many families. Prove 是证明的意思，证明教室够大。你看教室够大可以塞9个家庭哦，这也不是在开玩笑的语气，这不可能出现的。C.To give examples of why schools are not usable for children's learning. 为什么学校没有办法拿来当学生学习的地方？这个就对了。为什么呢？因为全部都被拿来当成家庭了。OK， 所以答案就选 C。最后 to show how structural damage of school can affect the quality of education. 没有，他这个篇在讲的东西不是这个，他这边在讲的东西是什么？他讲的东西是不是在讲说结构受损，所以我教育受损，不是，这些人他们连教育都没有了，所以这个也不对，所以答案就选 C。 好，在51 What does the phrase in the balance in the last paragraph most likely mean? 好，我们要先把 in the balance 找出来。 in the balance 在哪里呢？ in the balance 在这里。好，我先把它标起来。好，它有什么呢？ It's no exaggeration to say that the educational prospects of generation of children are in the balance. 这一代的小孩的教育都 in the balance。 好，所以我们就把这个东西把它带进去。好，这一代的小孩的教育都 being well taken of， 受到 take care of 代表照顾， well 是很好，受到良好照顾，这个会对才有鬼，所以这个先划掉。好， In an uncertain situation, certain 是确定，前面加 un 否定的字根 uncertain 否定，把确认给否定掉，所以代表在不确定的状况。这应该就标准答案咯，所以这先留着。Under control by the authority. Authority 什么意思呢？权威。那 the authority 就是当局，教育当局，所以就是受到当局掌控。受到当局掌控这件事就不会这么惨了，所以这个也不对，这个划掉。Moving in the wrong direction. Direction 是方向，对吧？方向错误，不是他们连教育都没有，还谈什么错误的方向？所以这个也不对，划掉。所以答案是当然状况不确定，所以答案就选 B。 52 Which of following statement is true? 来，第一个 The war in Syria. Syria 当然是第3段，对吧？刚好叙利亚2011年开始。好，所以叙利亚找2011年确实在这里。好看 Where a bloody civil war has displaced at least 9 million people since the war began in 2011. 所以确实战争2011年开始，有没有？有，所以答案就选 A。 但是这样子后面还是要把它看完哦，这样才是好习惯。More than 9,000 schools have been destroyed by wars. 来，超过9000个学校被毁掉。多少学校被毁掉呢？往上拉，有看到这里有8500个学校被毁掉。刚刚说9000个学校被毁掉，所以这里9000是错的，超过9000为错误论述，划掉。13 million people have been forced. 好，有多少的人 to leave their home？ 有多少人 leave their home 呢？在这篇文章里面使用了一个非常好的字，叫做 displaced。 displaced 在 somewhere around here. Let me check. Displaced at least 9 million people. 至少有9个百万，所以至少这边有900万个人。这边讲的是多少个百万呢？这边讲的是13个百万，所以这里13个百万，这里错了，1300万是错的，这里划掉。再来 40% of all children. 好， 40% of all children in the world. 光是 in the world 这个就一定错，为什么呢？因为 in the world 是全世界，这里根本没有在讲全世界，所以这一定是错的。那我们往上拉，找到 40%. 40% 在这里，叫做 40% of all children across the region. 在这个区域之中 40%, 所以只有这个区域，所以这里的 the whole world 这里这个是错的，所以确定确实是 A， 所以这篇的答案就是 D C B A。 好，接下来我们还是要把这篇文章困难的字把它看一下。Ongoing conflicts across the Middle East have prevented more than 30 million children from attending school, according to a report published by UNICEF. 来，这里 ongoing on 代表继续，所以 go on 持续嘛，所以 ongoing 代表持续的，持续中的。
conflict 什么意思呢？代表冲突。所以持续性的冲突，哪里的冲突呢？中东持续性的冲突 ，prevent someone from something，prevent from 让某个人没办法做某件事，所以让13个百万、1300万个小孩没办法上学。那这 UNICEF 就是联合国的小孩基金 ，UNICEF 这就念法就 UNICEF 吼。好，再来。The report states that 40% of all children across the region are currently not receiving education. 40%没有教育 which are a result of two consequences of violence. Two consequence 这字要背。Sequence 是什么意思呢？序列。这个字对你们来说可能有点难，先写下来。序列。所以 con 是一起，所有的序列一起到一起 ，consequence 这字就变成结果。好，所以这是2个暴力的结果。第一个是 structural damage to school， 好，对学校造成结构伤害 ，and the displacement of population。dis 没有 place 代表什么意思呢？放置，所以 displacement 家庭都没有放置好，就变成 forced migration。force 是强迫，对不对 ？migration 这字要背 ，migration 这字来自于 migrate 什么意思呢？迁徙，所以 migratory birds 就变成候鸟。然后 immigrant 和 immigrant 就是最常见的2个字 ，in 是往里面，所以这就是移入移民。那这个是往外面，所以这就叫做移出移民。字根一定要背吼。Both issues result from the tide of violence。好，这里把那个 tide of violence 把 result from 先画起来。result from 什么意思呢？ result from 从什么地方而生，代表起因为何。那另外一个当然还有个 result in 嘛，对不对？ result in 代表造成。好。The tide of violence, tide 浪潮，暴力的浪潮 that has crossed the region in recent years. The report examined 9 countries where the state of war have become the norm.Norm 什么意思呢？叫做平常的标准，所以 become a norm 代表就是平常就是如此了。Across this country, violence has made 8,500 schools unusable. 来 usable 这个字从 use 开始 ，use 使用变成 usable 可以使用 ，un 代表不行，所以 unusable 无法使用。In certain cases, communities have relied on school building to function as shelter for the displaced. 好 ，have rely on 等于 depend on 依靠的意思，所以就依靠了学校来 function as。function 是功能，所以 function as 作为什么样的功能？这些房子来作为 shelter for the displaced。shelter 是庇护所嘛 ，for the displaced the 加上形容词。就代表统称，所以对于所有流离失所的人，这 displace 因为你没有被放置，所以就可以叫做颠沛流离啊，就可以这样说，流离失所的人。好，所以流离失所的人总共9个家庭在一个教室 ，in former schools across Iraq。former 是之前的，所以在之前的伊拉克教室就发生这样的事。The report says particularly pays close attention to Syria， 特别关注叙利亚，为什么呢 ？Where a bloody civil war have displaced at least 9 million people since the war began in 2011. Bloody civil war 很血腥的内战，好，至少让多少人流离失所呢？至少9个百万，就900万。With the crisis now in its 5th year， 好，第5年了 ，basic public services, including education, inside Syria have been stretched to breaking point。所以 public service 代表公共的服务，公共服务代表教育啊、电力啊这些东西都是公共的服务。好，被 stretched to breaking point，stretch 什么意思呢？伸展、延伸到什么呢 ？breaking point，break 是破掉嘛，所以 breaking point 就是要崩溃的点。Within the country, the quality and availability of education depends on whether a particular region is suffering violence. Availability, avail 可以取得 availability 能不能取得，能不能够取得教育和能不能够教育的品质，就看什么呢 ？Depend on 就看目前这个区域有没有 suffering violence， 是否还在承受暴力了。最后 ，the report concludes with the earnest request to international policymakers to distribute financial and other resources to ease the regional crisis。来自 earnest 什么意思呢？很认真的，非常真诚的。好，所以最后的结尾是一个真诚的一个呼吁，一个要求，来请他们干嘛呢 ？distribute 本来是分配的意思，分配，所以请这些政策的制定者 ，policy 政策。make 制作政策制定者把这些资源来 ease 什么意思呢？你们都学过 easy 是简单 ease 这里是它的动词，所以就变成减轻
减轻区域性的危机 crisis 危机那要记得 crisis 这个字的复数很特别，是 SES 哦。好 ，with more than 30 million children already driven from classroom by conflict 冲突。好，所以这些小孩13个百万，就1300万，都因为冲突被赶出去了。It's no exaggeration， exaggeration 来自于 exaggerate 什么意思呢？夸张、夸大的。所以 it's no exaggeration 代表一点也不夸张 to say that educational prospects of a generation of children are in the balance。 所以 prospects 代表什么呢？代表承受这件事的人。所以 prospect 就是这里指的就是这些血统教育上的这些我们可以承受这些东西的人，所以这里就是血统的意思。他们 are in the balance， in the balance 这里真正的意思就代表 unpredictable， 代表无法预测的。The forces that are crushing individual lives and future are also destroying the prospects for the entire region。 所以这个在 crushing individual lives， 在冲击生命的人，也在冲击整个区域的这些人。OK， 好，那么这就是49的这4个答案是 D、C、B、